Polres Bojonegoro menggelar upacara serah terima jabatan Kasat Lantas dari AKP Priyanggo Perlindungan Malau kepada Kasat Lantas baru AKP Aristianto di halaman depan Mapolres Bojonegoro. Dalam mutasi yang dilakukan Kapolda Jawa Timur AKP Priyanggo Perlindungan Malau, dimutasi menjadi Kasat Lantas Polres Jember digantikan pejabat baru AKP Aristianto yang sebelumnya menjabat sebagai Kaur Pamwal Sripim Polda Jatim. Menurut Kapolres Bojonegoro AKBP Wahyu Sribintoro, mutasi jabatan baru adalah suatu hal yang biasa dan wajar terjadi dalam lingkup Polri. Hal itu untuk penyegaran dan menciptakan suasana yang baru bagi pejabat yang bersangkutan. Dengan adanya mutasi Kasat Lantas, Kapolres Bojonegoro meminta anggota Satlantas Polres Bojonegoro untuk memberikan dukungan kepada Kasat Lantas yang baru AKP Aristianto dan tidak berhenti melakukan yang terbaik dalam menjalankan tugas sehingga dapat menekan angka kecelakaan lalu lintas. Dan alhamdulillah prosesi serah terima jabatan telah selesai. Tentu harapan kami semuanya untuk terus meningkatkan kinerjanya, meningkatkan integritasnya, dan terus melaksanakan pengawasan terhadap anggota di lapangan, baik itu pembinaan maupun operasional. Satlantas yang baru AKP Aristianto kedepannya akan melakukan mapping black spot rawan kecelakaan di Bojonegoro dan akan menindak tegas terkait bentor di Kabupaten Bojonegoro tidak sesuai peraturan perundang-undangan karena tidak sesuai legalitasnya. Hal-hal yang menjadi prinsip yang nanti kedepannya yang paling utama adalah untuk menekan angka kecelakaan lalu lintas sesuai dengan arahan Bapak Kapolres tadi. Kemudian kita akan melakukan mapping black spot di mana daerah-daerah rawan kecelakaan. Nanti kami akan melakukan pendataan ulang di mana daerah-daerah yang rawan. Kemudian nanti akan kami lakukan upaya-upaya untuk menekan angka kecelakaan lalu lintas tersebut. Diharapkan Satlantas Polres Bojonegoro terus melakukan terobosan untuk membuat masyarakat sadar dan tertib berlalu lintas sehingga angka kecelakaan lalu lintas akan menurun. Afrizal Ilmi, JTV Bojonegoro. Menindak